Aap, tassa iligiiaarluni kinguseqattaarneq. Peqataasut iligiit pingajui Qaqortuminngaanneersut Nikolaj G. Jakobsen, Angutivik Jakobsen aamma Aron Geisler massakkut naliliisarfiup tungaanut ingerlapput tassanilu piareerlutik. Ilisaritinneqaqqaartussaassapput. Tassa naliliisartoq takanna oqaloqatigivaat. Tassa iligiit taakku Qaqortuminngaanneersut pingasuusut assigeeqqissaamik piniagaq, makeriagaq assigiimmik makeriartartussaagamikku. Tamarmik. Ukua siulissat taama, siulliit ajunngillat. Siulliit 197 pointit. Tassa iligiikkaarluni kinguseqattaarneq nangillugu kinguseqattaalerput Qaqortuminngaanneersut. Nikolaj G. Jakobsen, Angutivik Jakobsen aamma Aron Geisler. Minutsit aallartippoq. Innaqatsineq. Aap. Massakkut aallartilerput innaqatsineq. Aap, innaqatsipput. Aap. Taava illuanut. Innaqatsineq illuanut. Aap. Iluatsippaat. Taava palluussineq aalatsilluni. Tassa paatit uninngaannartussaannginnamik. Palluussillutik taava paatitik aalaterujoorlugit. En, to, tre. Qiterleq pusittoorami. Immaqa tassa paatini iluami iluaqutiginnginnamigit. Aap, tassani aana. Assaannarmini makeriaraluarluni makinngitsoorami paatiminik makippoq. Aap, palluussineq. Palluussineq illuanut misilinniarpaat. Ha? Palluussineq saamimmi misilinnianngilaq. Taava kinguneq. Kinnguffarlallugu, nerpallaallugu. Tassa palluussineq taamaatiinnarpaat massakkut kinnguffik paarlallugu, nerfallaallugu. En, to, tre. Kinnguffik paarlallugu, nerfallaallugu iluatsippaat. Illuanummi. Aap, illuanut misilinniarpaat. Illuanullu. Tusarpisi? En, to, tre. Aap, Kingu paarlillugu nerfallaallugu illugu isillugu iluatsippaat, taava massakkut Pakassummillugu. Tassa ataatsikkut mikeriagassaq mikeriartussaagamikku. Massakkut Pakassummillugu. En, to, tre. Aap, iluatsippaat. Illualu. Misilikkusukkussiuk. Illuanummi. Sapinngilaq. Soorlu. Misiliinnartigu ajunngilaq. Aat. Misiliinnarpoq. Misilissi. Arta, ja. Misiliinnartigu. Misiliinngikkutta ilikkarunanngilaq. Pakassummillugu illuanut misilinniarpaat. Piareeri. En, to, tre. Qiterliup akikkaluarlugu kingoqqittorujuk aamma pingajuat aamma taamatut mikerivilluni kingoqqikkami iluatsinngitsoorpaat. Iluatsippisiuk? Iluatsippisiuk? Angiinngitsoq. Uanga aamma iluatsi. Sussa. Sussa. Misileqqinnianngillat. Taava siukkut pallortillugu masikkut. Qanormigooq. Masikkut. Qanormaa? Masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Qanoq ittarpummaa? Taanna. Aat. Aat. Qanormaa? Uanga. Imak. Ja. Ja, se. Siukkut pallortillugu masikkut. Pingajuat iluatsinngitsoorpaa. Ilaasa marluk makikkaluarpaat. Tarnami iluatsikasik. Ha? Tarnami iluatsikasik. Qaja imaqarpalunnguarmi. Ha? Qaja imaqarpalunnguarmi. Qanoq imaaqqarusuppit? Imaarsinnaava? Imaaqqarusuppit? Imaariartupallanni. Artu! Qajaq imaalaariarlugu. Tassa Qajaq immattoorpallaarsimammat imaaqqaarniarpaat. Tassa periarfissaqarpoq ataasiarlutik qajaq immassimapput imaarsinnaassallugu. Aap, tassa ukua Iligiit Kinngusaartut Qaqortuminngaanneersut. Taakkua unammiussani ullumikkut iligiiaarluni kinngusaqattaarnermut kingulliupput. Ilaat qaannaminik imaarseqqaalaartussaagami. Taava. Qaqortormiut uku siulii, Kaaleeraq, uku. Aap. Qaqortormiut siuliini unammisut. Aap. Nuumminngaanneersut Vilhelm Egede, Miki Suluk, J. Poulsen, Dennis Jørgensenilu unamminerannit katinnera 43-uvoq. Tassa 43-nik pointinnassimapput. Aap. Siullermik unammisuni sanilliullugu appasinnerungaatsiarput. Aap. Tassa siulliit 197 pointersimapput. Nuummiut iligiivit siulliit. Aappaa 43 point angusimavaat. Kisianni malittarisassat eqqaamasakka malillugit 50 pointi ataassimagunikku unamminerat atortussaassanngilaq. Kisianni uani takussavarput nalilisartoq qanoq nalilissaneraat. Tassani peqqutaagami, soorlu kinngusaqattaartartut ataasiakkaat aallarterlaat ila. Taamatut unammisinneqaraangamik piffissami sivisuallaamik tigusisarnera pissutigalugu taama unamminiaraanni, anguniagassaqaqqaarami tassani. Soorlu 50 point angusinnaaguniuk aatsaat unammisunut ilaasinnaalluni. Tassa imaappoq sungiusaqqaassaaq 50 point angusinnaanngorniuk, angunissaata tungaanut. Taamaalilluni ilaasinnaanngorluni unammisunut. Taava taamaalilluni sivitsorsaasoqassanngilaq unamminermi. Kinngusaqattaartartut amerlasoorujussuanngornikuugamik massakkut. Taamaattumik taamatut saarnikuupput. Uku aallarterlaat peqataagaangamik sivitsorsaasarnermik. Ja. Taava uku maannamuugallartut uku angusat eqqarsaatigalugu uku peqataasut, unammeqataasut, uku pointit, tassa aggerfimminngaanniit soorlu Nuumminngaanneersut taakku iluaqutigilluassuaat pointit. Aap, ilaana. Tassa unammineq qajartullammanngorniunnermut aamma atagami. Tassa uku pingasut normu etsiugami tamarmik pointit niunnermi pointit anginerpaat pivaat pingasuullutik 21 pointiusoq. Tamarmik 21 pointerput. Qajartullammanngorniunnermi. Taakku angutini inersimasuni peqataasut iluatsippaat taamaasillutik. Taakkua kinngusaqattaartut, tassa Qaqortormiut iligiivi nangeqqipput. En, to, tre. Taamaalillutik. Ataaseq. Naamik, iluatsinngilaa ataatsip. Masikkoortussaallugu inerfallaallugu makikkamiuk. Tassa iluatsinngitsoorpoq taanna periarnera. Aap, massakkut tassa makereerpaat kingumut naatillugu. Marluk iluatsereerpaat. Kisianni Qiterliup iluatsinngitsooramiuk aperineqarput misileqqissaneraat. Misileqqissinnaagami ataasiarlutik. Tassa taanna kingumut naatillugu misileqqinnianngilaat illuanut. Aariammillugu naamik. Kingumut apummaatigut naamik siukkut tunusummillugu. Aap, siukkut tunusummillugu misilinniarpaat. Siukkut tunusummillugu ataatsip iluatsippaa. Ilaasa marluk iluatsinngilaat. Iluatsinngilaat siukkut tunusummillugu. Misileqqinnianngilaat naamik illuanut naamik. Taava kingukkut tunusummillugu. Paatip kalluattuarmillugu illuinnarmik taanna misilinniarunarpaat. Paatip kalluattuarmillugu illuinnarmik. Paatip kalluattuarmillugu illuinnarmik naamik. Aalatsinerit aamma naamik. Piumanngilaat qiperussineq aamma naamik. Tallipaarlatsillugit paateqarluni. Taanna misilinnialerunarpaat makeriassallugu. Tallipaarlatsillugit aamma naamik. Qanoq ataatigut ipilaarlugu aamma naamik. Taava pallortillugu assakaassanersut. Aap. Iserfallaallugu assakaaneq 10 sekundit iluanni taanna misilinniarunarpaat. 10 sekundit. 10 sekundit iluanni. Nipituum. Tassami 10 sekundit. Aap, aap. 10 sekundit. Ha? 10 sekundit. Pingasut sisamat angoriarniartigu. Aat. Piarpisi. En, to, tre. Aap, Qanormigooq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Kisianni ataaseq marloriaannarunarpoq. Aap, tassa. Nerfallaallugu assakaaneq. Pointinnapput. Avataq. Iluatsippi? Iluatsippi? Iluatsinngilaq. Marluk iluatsippasi. Marluk. Tassa marluk iluatsikkamik pointinnapput. Avataq, qaannap, qaannap. Avataq. Nerfallaallugu assakaaneq illuanut immaqa piniarsimanngilaat. Nersamik. Avataq aamma naamik, massakkut Nersamik. Aap, misilinniarpaa Nersamik nerfallaallugu makeriarneq. Iluarisumik siummineqarsinnaavoq, nammineq aalajangiissavarsi. Nersamik nerfallaallugu. Pusilluni paarnaq misilinniarpaat. Aap, Nersamik taamaatiinnarpaa taava nalunaarutigineqarpoq pusilluni paarneq ingerlanniarlugu. Taava takussavagut Nuummiut iligiit aappaanninngaanniit paallaqqinnerunersut pusillutik. Iligiit Qaqortuminngaanneersut pusillutik paartussaat siulleq piareerpoq. Pusippoq. Paarlunilu aallartilluni. 1 meteri. 2. 3. 4. 5. 6. 6 meter. 6 meteri. Pusilluni paarpaa. Tulliata qanormigooq. 6 meter. 14. Aap, massakkut pusilluni paartussap tullia meterertaleqqaarneqassaaq. Aap. Taamaalilluni Nikolaj Jakobsen unammineq ullumikkut tassunga killitsippaa, taavalu Iligiit Qaqortormiut pusilluni paartussap aappaat massakkut piareersarpoq. Tamaana inngil. Aap. Minutsi aallartippoq. Piareerpoq. Pusippoq. Taavalu paarluni aallarluni. En, to, tre, fire, fem, seks. Angutivik Jakobsen, 6 meteri paarpaa. Taava pingajuat Aaron Geisler qanormigooq. Aap, Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Pusilluni paarniarluni piareersarpoq. Anersaartorluariarluni. Pusippoq. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Aap. Ilamininngaanniit taanna ungasinneruvoq, 7 meter. Taamaalilluni takusinnaanngorpoq agguaqatigiissillugu 6 meteri sinnilaarlugu paarsimavaat agguaqatigiissillugu, taava taanna pointiliinermut atussaaq. Taamaalillutik takusinnaasut malillugit Qaqortormiut Iligiit Massakkut taamaatipput. Tassalu iligiiaarluni kinngusaqattaarneq ullumikkut taamaalilluni naammassilluni. Allunaariaqattaarneq suli timersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Ukulu Qaqortoq, massakkut Qaqortormiut kinngusaaqqammersuukuusut Nikolaj G. Jakobsen, Angutivik Jakobsen, Aaron Geisler. Angusarisimavaat 32 pointit. Tassa pointilersoorsimavaat tassa unamminerat. Unamminerminni iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi 32 pointerput. Tassa ersarissivoq unammisut siulliit Nuumminngaanneersut 197 pointertut. Ajugaarussuarput. Suu. Ja. Taava Nuumminngaanneersut aamma hold tre aamma taakku 43 anguaat ila. Aap, ja. 43. Ja. Taava ataatsimik isigalugu qanoq isumaqalersinnaappat ukua angusat? Apeqqutaassaaq uku akuerineqassanersut normoqarnissaminnut. Tassa to tre-lu. Normoqassagunik iluaqutigissavaat aamma qajartullammanngorniunnermi taakku normutik pointeqaatigisussaassagamikkit. Apeqqutaavoq kisianni tassa naliliisussaq qanoq nalilissaneraat taakku. Ja, tassa taamaasilluta ullaaq manna iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerit aallakaatippagut. Tassa naammassipput, Kaaleeraq. Aap. Naammassipput ullumikkut Ilulissani pujorluni nillikujukkaluartoq kisianni manna inoqarpoq oqaluffiup ataani. Inoqaaluppoq, aap. Suu. Aaqqissuisoq aamma oqaatigivaat tassa allunaariaqattaarnerit hallimi suli ingerlanneqartut. Tassa ullaatungaa aallakaatitsilluta aallartikkatta oqaatigigaluarparput medaljanik agguaassinissaq. Medaljanik agguaassinissaq TV-kkut aallakaatissallutigu. Kisianni tassa hallimi allunaariaqattaarnerit suli ingerlanneqarmata TV-kkut akissarsititsinerit aallakaatissanngilagut. Kisianni aqagu aamma ulloq nutaaq, tassa aqagu naatsumut parruttoqartussaavoq, pilersaarutillu naapertorlugit tassa quleqeqqaniit aallartittussaassapput. Aap. Aqagu quleqeqqa. Naatsorsuutigivarput Kaaleerarlu marluulluta aamma immaqa quleqeqqa sioqqullugu allunaariaqattaarnermi inernerit hallimi taakkua ingerlanneqarsimasut saqqummiutissavagut, soorunami aamma itisiliititsiumaarpugut Jenseeraq Amundsenip allunaariaqattaartunik massakkut malinnaammat. Aap. Ja. Taamaattumik. Taava aamma ukua ullumikkut unammisut paasillualaarumaarpagut uku 50 pointi inorlugu pointeqartut qanoq naliliiffigineqarsimassanersut. Ilumut. Aaqqissuit tusaasinnaavakka nalilisartoq oqaloqatiginiarpalukkaat. Taakku inernerat taassuma aqagu eqqaalaarsinnaassavarput, aqagu. Suu. Ullaakkut. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaartut ukua pointit. Aap. Ja. Tassa uagut maanngaanniit aamma Ilulissaninngaanniit aallakaatitsinerput naanialissavarput aqagu quleqeqqa sioqqullugu allunaariaqattaarnerni taavalu aamma iligiikkuutaarluni kinngusaqattaarnerni uku angusat pillugit itinerusumik saqqummiumaarpugut. Kaaleeraq Bechlu maanngaanniit qujavugut.